Kumpipate nihna bung 25. Jerusalem pukna. A lal kum kuana kum, a kha 10na, a ni 10 niin hichi ahong hi a, a sepaih tengteng toh Babulon kumpipa Nebuchadnezzar ahong kuanin Jerusalem ahong dou a, ommun a va bawl a, kulhin a um suak ta hi. Hichiin kumpipa Zedekia a lal kum 11na tanin khua umin a om hi. A kha lina, a ni 9 niin khua a kial mahmah ta a, huai gam mite adingin tanghou a om kei hi. Kulhpi, khopi kulh a hih vang ua zanin galdou thei mi tengteng kumpipa huan ning kulhbang nih kikalah kulh kongpi ah a tai khe vek ua. Kaldaiten khua a um suak uhi. Kumpipa Arabah lampi ah a pai a, himahleh Kaldai sepaihten kumpipa a delh ua, Jeriko phaizang ah a pha ua, a sepaih tengteng in amah a tai zaksan vek uhi. Huchiin kumpipa a man ua, Babulon kumpipa kiangah Riblah ah a pi ua, a tungtang thu a ngaihtuah uhi. Zedekia tapate a mitmuhin, a muhmut ngeiin a that ua, Zedekia a mitte a khelkhiak sak ua, kol a bun sak ua, Babulon ah a paipih uhi. Temple hihsiatna. Huchiin Babulon kumpipa Nebuchadnezzar a lal kum 19na, a kha ngana, a ni 7 niin Jerusalem ah Babulon kumpipa vengmi pawl heutu Nebuzaradan a lut hi. Toupa inn leh kumpipa inn a hal a, Jerusalem inn tengteng, inn thupi taktakte a hal hi. Vengmi pawl heutu kianga om Kaldai sepaih tengteng in Jerusalem kima kulhte a hihchim vek uhi. Khopi sunga nutsiat a om mite, Babulon kumpipa kianga kipia mite leh mipi dang teng vengmi pawl heutu Nebuzaradan in salin a pi vek hi. Huai gama a zawng tatate laka mite vengmi pawl heutu in grep gui kem ding leh lou bawl dingin a nusia hi. Toupa inn a dal khuamte leh a tunnate leh dal limlang tuipi Kaldaiten a hihkek gawp vek ua, a dal Babulon ah a paipih uhi. Belte, vut luahnate, khawnvak puantehnate, keute leh daltui um belsuan tengteng nasepna dia a zatte uh a la uhi. Meilaknate, belkuangte toh vengmi pawl heutu in dangkaeng a bawlte bel dangkaeng a la a, dangkasik a bawlte a dangka a la hi. Solomon in Toupa inn a dia a bawl khuampi nih, tuikuangpi khat leh a tunnate leh hiai vanzat tengteng bawlna dia buk theih vual ahi kei hi. Khuam khat sandan tong 18 ahi a, a dawn ah dal sunbuak a om a, huai sunbuak sandan tong 3 ahi. Sunbuak kim ah a gial tiktek leh theibuhfai a tuang a, dal a bawl vek ahi uh. Huchi mah bangin khuampi khat leng a gial tiktek hi. Juda mite Babulon a pi ahi uh. Vengmi pawl heutu in siampu lianpen Seraia leh a zompa siampu Zephaniah leh kongkhak vengmi thum a man hi. Galdou thei mite tunga heutu khat toh kumpipa kianga a om a, khopi tunga om lai ngate toh mipite mingelhpa, a sepaihte heutu laigelhmi toh, khopi sunga om lai gama mi 60 toh khopi sunga pan a man hi. Vengmi pawl heutu Nebuzaradan in amau a pi a, Babulon kumpipa kiangah Riblah ah a paipih hi. Babulon kumpipan Hamath gam Riblah ah amaute a na that hi. Huchiin Judah a gam sung apan sal a pi khiak in a om ta hi. Judah ukpipa Gedalia. Babulon kumpipa Nebuchadnezzar in Judah gam a nutsiat teng tungah Sephan tapa Ahikam tapa Gedalia ukpa dingin a bawl hi. Huchiin sepaih pawl heutu tengteng leh a heututen Babulon kumpipan Gedalia ukpa in a bawl chih a zak un Mizpa ah Gedalia kiangah a hoh ua, huaite bel Nethania tapa Ismael, Karea tapa Johanan, Netopha mi Tanhumet tapa Seraia, Maaka mi tapa Jazania leh a heute ahi uhi. Gedalia huai mite leh a heute uh kiangah a kichiam a, a kiang uah, Kaldaite sikha a om lau kei un, hiai gam ah teng unla, Babulon kumpipa na sem un, huchiin nou adingin a hoih ding, a chi hi. Himahleh a kha sagihna ah hichi a hong hi a, kumpipa suan Elisama tapa Nethania tapa Ismael bel mi 10 toh a hong kuan a, Mizpa a Juda mi leh Kaldai mi a kianga om teng leh Gedalia a hong sual ua, a that vek uhi. Huchiin mi tengteng a neu leh a lianin sepaih heutute toh a pawtkhia ua, Kaldaite a lauh ziak un Aigupta gamah a paita uhi. Suangkul apan Jehoiakin khahkhiak ahi. Juda kumpipa Jehoiakin saltan a kum 37na, a kha 12, a ni 27 niin hichi a hong hi a, Babulon kumpipa Evil-merodak in a lal pattung kumin Juda kumpipa Jehoiakin a tanna in apan a khahkhia hi. A kiangah hoihtakin thu a gen a, Babulon a kumpipa om samte laltutphah tungah a laltutphah a koih sang tuam se hi. A tanna in puansilhte a kheng a, a damsung tengin a kiangah an a ne gige sam ta hi. Huchiin a loh ding kumpipan a piak tatlak lou a a om a, a damsung tengin niteng a a zat ding a bawlsak gige hi.